sa vám asi teraz zdá, že zle vidíte, ale vidíte dobre. Sedím tu ja s Filipom, ktorý ale vyzerá jak úplný Egypťan. A keby len Egypťan, vyzerá presne ako Egypťan zo severu, niekde od Beduínov, ak sa nemýlim. Lebo má na sebe egyptský odev tradičný a prezrať nám teda a sledovateľom tvojim, že kde si k tomuto prosím ťa prišiel. Já mám teda několik galabí a tuhle galabii jsem si koupil teda v Marsa Matruh na severu Egypta. Tam jsem byl loni v létě, takže, ale všem se tahle galabie hrozně líbí a všichni mi ji chválí a celkově mám pocit, že tak jako vzbuzuje větší respekt. A i když jdu po ulici, tak vlastně mi lidi chválí a tím, že vidí, že já projevuji ten respekt vlastně k egyptské kultuře, tak naopak oni projevují respekt jako ke mně. Ale stretávame sa v lete a je teda riadne horúco, tak môžeš potvrdiť, že tá galabia je príjemná aj v letných mesiacoch, alebo sa riadne potíš? No teďka, jak jsem sem vlastně přijel, tak jsem se spotil trošku. Je to pohodlné? Je to super, je to příjemný, pohodlný a jako cítím se v tom dobře. No. Častokrát sa ženy pýtajú, že čo nosia muži pod tou galabiou, lebo si myslia, že sú pod tým nahý, jak Škóti, keď majú tie svoje sukničky, ale teba vidím, že máš také tak, isté, ako máš aj vrch, aj nohami. Tohle je galabie, která je vlastně spojená spodek jako kalhoty, pohodlný a k tomu jakoby to hlavní, ten vrch. Pak mám galabie, které jsou čistě jenom jako jednodílné a pod tím samozřejmě většinou se nosí jako trenky nebo tílko, záleží na tom, jak je teplo, jak je zima. Jasné, ono sa to dá aj vlastne vrstviť, ja to viem tiež z našich egyptských príbuzných, že vlastne keď je zima, tak sa dávajú hrubšie materiály, ale dajú sa dať po to ešte aj presne nejaké dlhé gate a niekto má možno aj rifle pod tým, keď je zima. Záleží od toho, že aké to je. Takže áno, záleží presne aj od obdobia, aj od možno aj veku muža, asi aj aj farebnosť sa podľa toho vyberá. Či jak to ty cítiš? No, tak ta barevnost standardně řekněme v tom horním Egyptě, Luxor, Gena, Asuán, tak ta standardní barva je taková tmavě šedá, kterou nosí. Bílá je taková sváteční, taky se často nosí světle modrá a tmavě modrá. I tady v tom vlastně v horním Egyptě. A mně se naopak velmi líbí to jsou jako pěkné galabie tam mají, ale mně se naopak velmi líbí ten styl toho severního Egypta, to znamená ten Marsa Matruh, kde už se míchá ta kultura těch arabských beduínů s Líbí trošku, tak tam mají velmi pěkné galabie a působí to takovým jako respektujícím dojmem. Takže tuhle galabii, jak říkám, mám rád a všichni mi chválí. A koľko stala, ak si ešte pamätáš, zhruba tak, no, nebyla až tak drahá. Myslím, že stála jako trošku víc než ty standardní, než ty klasický. Ta hlavně stála, myslím, že 800 liber, takže 400 českých korun. No. Takže vidíte, ak máte záujem o takýto druh oblečenia, ja poznám už viacerých takých, čo tu žijú, že si to aspoň vyskúšali, ale zase pravda je, že blondiaka s modrými očami v galabej a ešte hovoriaceho po arabsky, tak to musí byť riadna exotika aj pre tých Egypťanov. A môžeš prosím ťa povedať, lebo si to tu už naznačil, že ako keby si vzbudzoval väčší rešpekt u tých ľudí. Takže možno, že aj tip pre vás, ak sem chodíte na dovolenky alebo tu aj idete žiť, že naozaj to prispôsobenie sa tej kultúre môže byť pre vás vlastne plusom a budete mať pokoj od takých tých otravovačů. Určitě. Jako já to cítím sám na sobě, když vlastně jdu po ulici jako v běžném oblečení, tak spíš mě vnímají jako turistu, prostě na kterého chtějí zkoušet takový to klasický how are you, where are you from, what do you need, how can I help you, ale takovým násilnickým způsobem, že se klidně postaví přede mě a teda nechce mě třeba nechat projít, jo. Takových lidí je spousta, ale naopak, když vidí, že teda jdu po ulici v galabii, tak se mi tohle nikdy nestalo a naopak, jak říkám, že tím, že já projevím ten respekt k té jako egyptské kultuře, tak naopak jako oni respektují mě. To je aj za mňa inak ako za ženu, tiež odporúčam, najmä keď idete do takých vidieckejších oblastí, ale aj keď ste v tej Hurgade a chcete mať že fakt, že pokoj, tak v podstate čím menej sa odhalíte, tým ďalej budú od vás všetci, budú vám väčší rešpekt prejavovať a nebudú vás, jak sa hovorí, trhať za rukáv a kričať, aká ste vy Shakira a pýtať si telefónne číslo. Takže ak chcete mať pokoj, tak tiež to odporúčam sa trošku prispôsobiť. Určitě. No. Já jako třeba v Česku bych v tom určitě ven jako nešel. Jo. Takže to by se nehodilo. Člověk víc jako zapadne do té místní kultury. Takže tip od nás, ak chcete mať
trošku pokoj a zároveň aj vyjadriť rešpekt, prípadne idete niekam na návštevu do nejakej dedinky alebo nejakej menej turisticky takej sprofanovanej oblasti, tak určite aj s Filipom odporúčame možno si kúpiť niečo také egyptské na seba a určite budete mať veľký obdiv a veľký rešpekt u miestnych, sa potešia iste.